Iya, mau mampir nih. Mau makan nih, Cang? Ini kasih dia aja bang, makanan nih bang. Iya deh, iya. Wah, makanan enak nih. Ini makanan baru dimasak. Dia baru nyontoh dari wok inian. Lu makan dah. Makan dah. Oh, enak nih. Makan nih. Iya. Cang, kamu makan nih. Ah, habisin aja. Ntar yang itu buat adik ayah di rumah. Yang ini aja deh, sikat. Yang ini jangan. Iya, ntar buat adik ayah. Nanti sakit perut. Ah. Mana sih orang pakai ginian? Kukus, goreng, garang. Rasanya malah kagak karuan. Anak-anak ayo juga pada kagak doyan. Pokoknya ayo mau kembaliin dan minta kembaliin tuh duitnya. Ya udah ambil aja, Pok. Sekarang ayo mau biarin mau belanja di kampung seberang aja. Biarin nyoran dikit, yang penting ayo bisa nemuin kangkung. Mana? Kalau kangkung mah mau diapain juga gancil. Nah ini mana harganya mahal, bingung lagi ngolahnya. Ini apaan lah gitu. Sini sini deh duitnya. Bu, itu duit mau dibawa kemana, Pak? Ih, Pegang gimana sih? Ini lagi lihat nih anaknya sakit perut kayak gini. Aduh. Bentar, bentar. Ini, aduh, kenapa lu bawa kemari sih, Boy? Ini kan bukan puskesmas. Gimana sih? Dia tuh muntah-muntah tau gak, gara-gara makan makanan yang mahal kayak gini nih, gak tau deh gue tuh dah. Bentar, bentar. Menurut Ayah sih, ini anak salah makan ya, ya kan? Emang dia salah makan. Dia tuh biasanya makan kangkung, daun singkong, teri, dan segala macam makanan yang murah. Terus dia dikasih makan yang mahal-mahal gini nih, apaan nih? Ada burger deh, sandwich, apaan deh tuh gue gak ngerti bahasa sononya. Terus sakit perut dia, gak terima perutnya. Gimana, Pok? Yaudah deh, mendingan enak buka rumah sakit aja deh. Emang ayo bawa ke rumah sakit. Tapi seluruh biaya rumah sakit kudu empoknya nanggung. Soalnya Aja. dia begini kan gak gerak empok. Ayo, apa? Apa? Kagak ada uang lagi, Pok. Gimana Oh, sih? gambreng. Oh, gambreng. Oh, gambreng. Oh, gambreng. Oh, gambreng. Pok, gimana sih? Anak saya jadi bikin sakit gara-gara nih masakan Pok semua. Benar. Iya, benar, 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 benar. Aing nggak terima. Ini sayuran apaan nih? Tahu. Kangkung mana? Jengkol mana? Hah? Mana? Ketopaknya mana? Tuh, mana? Jengkol dong. Jengkol dong. Jengkol Terong dong. Terong dong. Ketoprak dong. Ini apaan nih? Lumut dibawa. Tahu lu kan? Ya Allah, ini kagak ngerti deh. Ini tuh sayuran mahal. Jengkol, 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 jengkol. Stop, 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 stop. Stop. Ini negara hukum. Hukumlah dia. Ya, Oh, benar. Ya. Setuju, setuju, setuju. Munduran dulu, munduran. Semuanya tuh harus tenang. Abis sudah kesel sih. Ya tenang aja, tenang. Tenang. Aye mewakili semua anak-anak dan ibu-ibu ini karena Aye juga warga sini. Iya, Iya, betul. iya, iya. Pokoknya besok Aye mau lihat, Aye dan semua teman-teman Aye mau lihat warung seperti dahulu kala. Terusin. Apa aja yang diterusin? Ini Aduh, nak pedesnya. Lagi orang sakit perut mau inane ngolesin minyak kayu putihnya di sini. Perut lu mana? Nah, perut aye. Oh, ini bukan perut. Bukan. Udah buka cepetan sini. Habis. Tadi. Ih, dingin. Aduh. Lu kayak lu nih yang nyebabin nih. Ah. Lagian sih lu pakai masak-masak ginian. Ini waktu zaman gue buat nulis. Ini lagi apaan nih, emping bukan apa bukan? Ah. Elah. Ini lagi lu mancing leather gini-gini. Itu lawak itu. Aduh. Gua jadi berapa Gimana nih, kali Be? Perut kita jadi melilit begini, Be. Ya gimana juga sih? Lagian strawberry dikira cabe merah. Diulek-ulek pakai cuka. Mana enak. Yang lebih parah lagi, sosis dikukus. Aduh, nyak. Kalau pengen kenal sama atas, jangan masuk-masuk deh, nyak. Akibatnya kita jadi merane. Ini semua bukan salah Nyak. Ini kesalahan Po Gambreng. Soalnya dia tuh, dia kan tukang satu-satunya dagang sayur dekat sini kita, di kampung kita. Masa nggak harus beli di kampung seberang, kan jauh. Lagian Gambreng belagu bener sih tuh orang ah. Pakai jual-jual yang begitu, yang murah-murah ini kenapa sih ah? Salam. Jeliteng. Jeliteng. Oh, nih. Jeliteng. Aye denger suara makanan, jadi aye mau mampir nih. Mau makan ya, Cang? Ini kasih dia aja bang, makanan nih bang. Iya deh, iya. Wah, makanan enak nih. Ini makanan baru dimasak. Dia baru nyontoh dari wok inian. Lu makan dah. Makan dah. Oh, enak nih. Ayo makan nih. Iya. Cang, mau makan nih. Ah, habisin aja. Ntar yang itu buat adik aye di rumah. Yang ini aja deh, sikat. Yang ini jangan. Iya, ntar buat adik aye. Nanti sakit perut. Mana sih ah? Pakai ginian. Kagak jadi ah. Pakai ginian ntar gue pakai nih. Jangan. Gua lagi yang pakai. Pakai lagi nya perutnya di bawah. Pakaiinnya paksa. Ya paksa ya. Sakit di sini. Paksa ya. Pakaiinnya di situnya. Pakein dia terus. Aduh, Di dia ntar gue. udah. Lah, Gue jadi mau ini lagi nih. Apa ini? Ntar dulu. Gimana kalau kita protes aja? Nah, lu suruh protes gede-gede semua gede. Lu Sendiri protes, aja ya. Ini nih, Bukan. tuh pakai lagi tuh habisin dah. Iya dah, ntar ayah habok, ayah makan. Be, dia pengen keluar, Be. Dia sudah tidak, ayah sudah tidak tahan lagi, Be. Aduh, ayah pengen ke sana, Be. Abang pengen ke WC. Duluan deh, Bang. Aduh, lu, ini siapa nih? Bye. Lu kan tahu gua udah tuaan dari lu. Lu mesti ngalah. Ah, kalian yang ini kagak ngalah, Be. Ini urusan penting, pribadi. Tidak. Udah lu ngalah aja deh, gua dulu dah. Tidak, kita bareng-bareng aja, Be. Iya dah. Ada yang nanya Empok Ria tuh, Susan ngapain sih kok lengket terus sama Empok Ria? Ya, emang gitu. Ntar kalau nggak lengket sama Empok Ria, itu kayak apa namanya tuh, kayak ayam kehilangan induknya. Berarti Susan tuh ngaku ayam gitu ya? Kagak. Tadi bilangnya kayak ayam kehilangan induk. Ya gue ayam, Mbok Ria jadi induknya. Enggak tuh, sekarang kalau Mbok Ria nanya tuh ayam sama telur duluan mana? Duluan telur. Ya telur dari mana? Oh iya dari ayam ya. Nah, kalau gitu duluan ayam. Ayam juga dari mana? Oh iya. Ayo Kandi, duluan mana? Ayam sama telur? Telur. Telur kan ditelurkan oleh ayam. Ayam. Salah, bukan. Telur, ayam, telur, ayam, telur, ayam. Bingung kan? Susan juga gitu. Susan dulu juga gimana? Duluan mana? Ayo. Sama siapa? Susan sama Kandi duluan mana lahirnya? Duluan mana? Saya. Iya, duluan Kandi, berikutnya terus Susan. Enggak, duluan Susan. Buktinya lu munculnya di lenong bocah belakangan. Udah, ntar belakangan aja ya ngomong-ngomong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Pak? Cup. Nak, lalu, nang ning. Apa sih, Pak? Kenapa nangis? Oh, Po, tolong dong, Po, tolong, Po, jangan pulangin ya, Po, belanja yang dibeli, Po. Tadi tuh semua orang udah pada mulangin belanja yang udah dibelinya, Po. Padahal di kwitansinya ini udah ditulis barang yang udah dibeli kagak boleh dipulangin. Ini dipulangin juga. Iya, udah. Iya, kagak ngebeliin. Saya juga tadi kemarin tadinya mau protes ya, tapi ngeliat Mpok nangis aja jadi kagak tega. Ih, Mpok bagaimana sih? Lagi nangis, Pok. Masa orang nangis dibilang ketawa sih, ah. Oh, jangan bercanda deh, ah. Lagi nangis nih, ah. Ini kalau kagak budak gua embat juga nih. Iya. Udah, Mpok cerita aja deh sama Ayah, ada masalah apa sih, Bang nih? Diri. Malu. Malu, Pok. Iya, ada apa? Tadi gini, Pok. Semua orang tadi pada protes sama Ayah, pada ngembalin barang dagangannya, terus pada minta duitnya. Terus dagangannya jadi kacau, duit kagak ada sepeser pun, Pak. Oh, padahal ayah mesti ngebagi dua keuntungannya sama Polisa, Pak. Apanya yang mau dibagi, orang aja kagak untung. Terus ayah mesti nyetor ke orang yang nganterin barang belanjaan ini, Pak. Aduh, Pak, ayah jadi kacau, Pak. Ayah kagak mau usaha lagi, Pak. Ibu Pak. Gimana dong? Tenangnya. Capek lagi lo nih, ah, orang anak kecil juga. Oh, kagak tau urusan juga. Duit dari mana tuh? Sini. Ntar dulu, ayah terangin dulu. Ayah ngedapetin uang ini dari usaha dagang misro ame combro ayah dan Ucup di sekolah. Dan uang ini mau ayah serahin sama Nya buat modal usaha dagang Nya. Ya udah sini ah. Tuh dulu kok ngomong gini-gini lo kenapa? Soalnya Nya kalau nggak pakai bahasa isyarat susah. Aja nih, Congean. Belum orang tua juga. Udah lu beruntung makanya punya anak kayak gini ya. Lo ya ampun, gue salut banget lo coba.